Chini. Pass khaiya sa chwng haikhe no tongnai, pass ma khaiya. Pass ma khaiya. Khnai tong rok nai bo tamo sai tong tamo pass ma khaiya ni sai tong. Boni khao bwswk pore mani boni pore na muchung tong nai bo kasi. Borok ni tamo chai tong kha ba tini. Joto no se pass kha khai khe borok no pass ma khainai se kok khai. Without exam, exam riyawi se pass khai tong borok khe tamo bagwi pass khaiya. Chwng review bai mani. Chini sabak chalenai. Chini samung marinai. Hai sabak chalenai. Sabak kota chalenai. Jai bohor chalainai. Sak nainyokni naharmung tumungno borokno sak naiwi hamrwnani hinkhe, rwngnokni naharmungbo rwng swrwngwi mwnakno nornani. O mwnakno nornani chwng sio hwnwino madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo jotono se pass wngwi tongmani jagao tamungwi kisaswk borokno hinkhe fail khainani nang. Je borok test pass wngwi, pre-test pass wngwi tei juda juda amjokmung pass wngmani ulono madhyamik rwnani sep mano hinkhe tumungno madhyamik tei kuchuk madhyamikni taklai amjokmungo achuk riyawi sabono khe pass khlai, sabono khe fail khlai. Tumungno madhyamikni swkango je amjokmungo mark kwbang mark mani, a mark no se rwinai pass khaio hinkhe, jotono se test bo pass wngwi phaikha, pre-test bo pass wngwi phaikha hinkhe, borokni marks kisano nugwi borokno fail khaijakha. Madhyamiko 19 plus percent tai 12 o 9 percent borokno tamungwi fail khaijakha. O swngmung kotorni utor kwrwi keboni thanio, kwrwi Madhya Shikha Porshod-ni sobhapotini thanio, kwrwi rwng montrini thanibo. O swngmungni phirokmung kwrwi rwngnokni phwrwngnai bokhorokni thanio, rwngnai phwrwngnairokni thanio, tai rwngno hamjaknairokni thanio. Bo mwnakni lamano sokomornani bagwi lamao himriwi tongkha jwngjal phwnangwi. Rwng swrwngnairokno bukhuk bai simi hamjago khwlaio hwnwi sao hwnkhe tamungwi lamao omo hai kotor kebengmung. Abonono khorogo soi maya wnglaiwi hor hopung, sal sapung, hor mwchwngnabo mana khaijago lamao, tai lama kasumanibo mana khaijago lamao. Boro o thangchinai rwng swrwngnairok hai hwnwino lam rwlaikha, lam botok hor mwnago, pohorno rutugwi, pohorni lamno songlaiwi. Teliamura amchaini Twidu kuchuk rwngnokni rwng swrwngnairok, fail wngnairok simi liya, himlaikha pass wngnairok, first division manairok, rwngnogo madhyamik riyakhurok, tai madhyamik pass wngwi pai 11, 12 porijakrokbo jotono thansa khe khorang ongkhorlaikha, kaisano jotonono pass khlaina nangnai. Sabono khe pass khlai, sabono khlaiya. Acha bukhuk, norok tini o jagao tangwi mohai khe lam himbotok himwi mohai khe horogo school dress chumwi mohai khe lahar himnani nangkha? Chwng lahoro himman karon wngkha bui pass wngma hai chwngno pass khaiyani, borok wngkha bahai khe pass wng. Sikha montri rok sao, onek jon kotor rok sao, chini teacher rok bo sao chwng review rinani. Bo chwng amono bahai khe review rinai. Chwng na exam rio, na borok chwngno exam riro. Hwnkhe borok le nai le borok review khainai, hwnkhe chwng bahai khe pass khainai. Exam rima si kwrwi hwnkhe ba. Hai khe norok tabuk norokni uansukmung tamo uansuk? Chini uansukmung wngkha hwnkhe chwngno borok pass khaiya sa, chwng o lahorni kutulia hwnkhe choba choli kha hwnkhe choba phan chole rwnai. Hai khe norok tabuk oro lahar achuk thana tabuk to saltham wngwi thangkha. Salthamni bisingo norokni solution kuno kuchuk berengni theke norokni thani omo hai solution rok information kuno phada phaikha? Kuno phaiya. Hai khe norok o lahar achukmani tai sal bwswk omo hai khe lahar achugwi tongnai norok? Chwng amoni chwngno pass khaiya sak chwng o lahorni tis kutulia omo hai kono tongnai chwng. Obono norokni solution? Oh, obono chini solution. Hai khe norokno tabuk o jagao tini to chwng khana kha Twidu school, high school o director ba SDM, mohai SDPO sir, BDO sir, omo hai rok phai thang hwnwi khna kha. Hai khe norok bai borok tamo sawi norokno kok kalangwi thang? Borok chwngno kok kalangma wngkha, chwngno review rinai phu. Bo chwng le exam se riya, hwnkhe bo board ni naile borok review rwnai. Na swiman tong, na kunu khaiman tong, hwnkhe naile review riphano chwngno, chwng fail no wngnai. Borok Student power! National power! Cholinai, cholinai! Hai, hai! Hai, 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 hai! Chwngno bo joto pass khaimai khe joto, joto pass ma khai marinai! Marinai, marinai! Hai khe andolon cholinai! Cholinai, cholinai! Hai khe choba kotor cholikha! Cholikha, cholikha! Hai khe choba kotor cholikha! Cholikha, cholikha! Hai khe andolon cholikha! Sabo khe khajani, sabo khe phikungni. O sanmungno twiwino phungni simi mai chaya ongkhorlaiwi nokha saltam dasa je madhyamik tei kuchuk madhyamikni result rwmani 31 tarik July ni simi 1 tarik August ni simi jotono ongkhorlaijak tabuk Twidu amchaini rwng swrwngnairok. Phiyaba SDM thangwi, DM thangwi, SDPO thangwi kaisano saio review wngnai hwnwi. Tumungno review khainanino hwnkhe tamungwi puila sajakya. Review khai hwnwi le borokno fail wngnani swngmung kade kasa oro. Jotono se test pass wngwi, pre-test pass wngwi nai madhyamik o phaio khe o pass marks no rwino jodi jotono se pass khainani kok rwjak hwnkhe boroni fail wngnani swngmung phai oro. Tamungwi fail wngnani kwlai 9%. Obonino kok phirokmung naitugwi manlaiya wngwi hasteni rwngbedek tei Tripura Board of Secondary Education hwnwi mung tongmanino chajakya wnglaiwi khorang tisalaikha a rwng swrwngnairokno. Haste gwnangwi tabuk tungphla laijak rwng swrwngnairokno thwngjak kha hwnwi kok silchalaiwi. O kok silchamungni tong halokno sabo phaiwi nor phainai, kebo phaiyako MLA, kebo phaiyako MDC, kebo phaiyako montri, phiyaba rwng swrwngnairokni pohor rutugwi himlaimung tabukbo himlaino tongkho Twidu rwngnokni rwng swrwngnairok. Kwlaiwi thangkha yakung chokhraiwi, lengwi thangkha ok khwiwi twi kangwi, phiyaba thangwi naiyakho kebo. Thangwi naiyakho kebo rwngnokni phwrwngnai, thangwi naiyakho kebo rwngni montri hwnjaknai. Obo hai tong halogo hani lukurokno juda khaiwi lama himnani lama je phwrwngnairokno phunugwi tongo, lama himnani bagwi lama khwlaiwi rwui tongo. Hasteni rwng swrwngnairokni bagwi obo hai mwnak sal kwrwi, phiyaba borokni kaisano puitu, ang lengano, kwlai thangano, tei khoroksa himano, hai khe phano swkang agugwi lama lam himtwi, rua himtwi khai phano, kasing himtwi khai phano pohor tubunai, abono imang twi tabuk himlaijak. Khorang tisalaijak, fail wngna kwrwi o tamungwi fail wngnai, sabo khe khajani, sabo khe phikungni, jotono pass ma khlainai. O khorang bai tabuk chobao mwnakno norwi pohor naituknani himlaijak lamao rwng swrwngnairok. Pass ma khainai. Chini. Pass khaiya sa chwng, hingke no tonai pass ma khaiya. Pass ma khaiya. Nai tong rok nai bo tamo sai tong ta pass ma khainai. Boni khao bwswk pore mani, boni pore mani muchung muchung nai. Borok ni tamo chai tong kha ba tini. Jotono se pass khlai khai khe borok no pass ma khainai se kok khe. Without exam, exam riyawi se pass khai tong khe borok khe tamo bagwi pass khaiya. Chwng review bai mari pass ma khaiya. Norok nugwi mankha na la. Ha, lahar kasanai student rok tamo wngkha. Bwtwi obostha wngwi thangkha borok salbung simi chaya nungwi borokni demand no borok khaimani. Phiyaba borokno kebo chubana churinai kwrwi. Education department ni borok phaio, phiyaba borok tamo sai kwlang chwng o solution no chwng khaimaya. Hingke sabo khaima saimaya. Plus bo statement rina saya chwng bo bar bar chwng borok request khaikha statement rinani bagwi. Norok nai naidi chini tabuk chini desh ni bo phai wngwi thangkha chini desh ni poristiti. Dine din se ekdom correction khainani phai tongo, kwbangma correction tongo. Chwng teibo step kuchuk khe kanai, tei barinai, omo hai khe chwng choba kotor khaimani, tei omo kuchuk karinai tesa, borok omo kuchukno gona khaiya wng tongmani. Hai khe norok tabuk tamo uansuk, tinini o lahar kasomungo norok lor sai nanai de na lor sai naya hai kheno tongnai. Sir, chwng tini ror saman glak, borok je khebon khaithwng, miya bo chwngno karboja rok, omo bunan rok ni borok obo police rok warning rok rwphaio. Hwnkhe chwng 8:35 rogo no kosor kha miya, hwnkhe tini chwng kosor ya hin tongo ta sir. Tini o jaga o no no hor ai tongnai. Tongkhe tongmanai sir chwng. O lahar o no tongnai. Tongnai oro no. Baksa to phit rok klai bai kha. Haimbai chwngbo taibo khao omo jolemung phaikha. Chwngno bahai khe omkhe khai tonmai, mai twi se gari phungni simi phaimani. Sal tham mai si kaham khe chamya, twi si kaham khe nwngmaya, baksa to phit klai kha, mane chance thwinani phano tong, omo hai khe wngmani sir. Hai khe norok omo hai khe no o lahar o omo hai khe no thwi khiklai no tonglai sinai. Sir, chwng thwi khiklai nangkhe thwi phano khiklainai sir. Hambai. Himang himang ok khuijak yakung belwi kwlaiwi khorok twi bolaijao borokno. Borokno bamwi tisawi saknai nogo tlanglaijao. Saknai nokni saknainairok borokno khairokjagwi nai naijao. Phiyaba borokni sanmung tai sabole sannai, borokno ma sannai. Obo rwng swrwngnairokni langmao laibuma rwkjak wngwi tong rwkgano. Corona ni mung bai rwng swrwngnairokno twi nai omo hai khe thwngmani hwnwi jotono salai tongbaikha nukjak sijakrok, rwng swrwngnairok tai rwngno hamjaknairok.